Ginugutom na akon duro. Daw, papapalit ka kanina sapsoy, waray ka papalit. Kay magutom na duro. Ang guda-guda kay na mamili ngay-an uyab. Kay mga February 14 na. Papaspasan ko na pa gud ngay-an, Kujik. Uy! Ano kamo dinhi? Iyo, iyo, tanda, tanda, ano ini? Ha? Maura mo, anay. Ha? Sige la, kay tag 3,000 man la ito. 3,000 na la ito. Kay sakto la ito, may mina kang babae, may mina kang palit kay nga February 14. Upay kay nakit-an ko kamo, mahuram daw la anay iyo, 100. Mutang pa gud. Ano ito? Ay, kami di. Ito iyo mga kwarta iyo, bagan mga kuan na kamo, adi na. Kwartahan, mga kwartahan. Bulaw na. Aray ka salapi, bisting ka magkuan dida. Ginugutom na ngani kon duro, ano pa kami? Ano man adto? Waray ito salapi, kay waray pa kami naagi, waray pa kami mga kapurnada didi. Adi na kami didi. Yan naman lang. Mimili kami salapi, yun yan na. Pero di mo utang. 100, 100. Sige, 50 la di. Ay, ito pag ginatag, iglaramot naton, oy. Sige na, okay na ini. Okay na ini nga 50. Saan man pagbayad dito? Diri kay 100 ba tak inuutang? Bay dito na, kay magutom baya. Diri kay 100 tak ginuutang, may utang ka pa na 50. Amo na, may utang ka pa nga 50. Kay 100 it ginuutang. Basta may utang ka pa. Pwede dayon na, kay para namon dun kuan. Pagkaon, magutom na ba yan duro? Pamati ko niya, 50 la tak utang, ha? Oo, oo. Ikaw, waray ka dida. Yay! Waray na salapi, kay amo dito ang kwarta ka 50. Bayan may 50 ka dida, bay di na la iya. Ay, 50. Pero magtatapar ako. Ay, kulang, kulang kita 50. Yan na la, pagbalik, kay diri kwarta nga dara. Waray ka kwarta. May da iya utang nga akon, nakuan. 50. 50. 50, lakat na, lakat na. Yun, iyo mga kuan. Iyo ba, pagod na yat na iyo sigarilyo, malain na yat. Ano ito? Kulang. Kay na magpurpag yan, ha? Kay di ka maaram ng mga nanam, kay tagaurong ka, ngadto na. Basta may utang pa niyo, ha? 50 lang yan, tag kulang. Dapat yaw-yaw. Kadagmit na na ya, tigit kwarta. Yat na mga kasangkayan, natikatangan na yan, ha? Tikang la na yan, makakuha nito na beef. Ay na ya, ako lugod na utang, hira lugod nagkamay-ada utang. A few moments later. Ano daw? Ano nga may utang ka pa nga 50? Kaya man umutang kay mo 50. Lurong-lurong ka na, no? Diri kay di ba? Sino niya ginuram? O, kulang, kulang man yung 50. Ah, may utang ka pa nga 50? Oo, ay, ah. Kapaog ka gud man yan. Nangungutang kayo. Makalupsig gunit may utang, diri ikaw. Di ba? 50 ginutang. Tapos susukton mo aton 50, diri kat may utang. Ako pa gud ginpapatapar. Nga, adi kit may ginugutom na ako. Katwa. Tara, bibireksyon ko niyo gini. Ayaw naman.